summary of what you are saying. Sonke bawo benobubele sithathile kulevel ebesikuyo xa besifika apha ngoku we go out sikwenye level kodwa ke xobe uba siyafuna na xobe nekufuneni kwethu kodwa ubawo yena beka singakwenye level. Yazi ngosiyami xa uya ngolakho ekwigumbi lakhe lokuthandaza kuba khona imithandazo ozibona uyenza ungayazi uba isuka phi, uyibone futhi uba imithandazo izingile ukuba uyenze. Khona imithandazo yandifikela nendisaqhubeleka nayo yandongamela ndingazi uba ibisuka phi, kodwa today I've got the answer. Ndinomthandazo ondiwenzayo kwigumbi lam othi uThixo asincede singomama sivume ukuba ngoomama. Amen. Usike kwakhona ifeeling okanye kwakhona into ethi ingathi sihamba sihambe ngexesha siququke ukuba ngoomama, sirhalele ngexesha ukuba ngootata. Then qhubele lo mthandazo uthi ke siyathandaza bawo okokuba sincede singakhompithi nootata, singakhompithi nootata. Nokuthi thirdly, we don't fight for kulingana nootata. Mithandazo leyo eliyo esuke yafika andiyazi but kandiyipheshina kayifikile ngathi imithandazo efuneka ndiyithandazele until uthi stop ndiyaqhubeka nayo. Ithi ke lento yoba sivume uba ngoomama setshilo usisi bethetha apha, uma bethetha apha wathi we are called to be women, not or data. We are women and not men. And for me, is a lot for a reason. So, in other words, calling of being women. That is a calling from God. Then if I accept this calling, that is why am I a woman instead of being a man? Why did God created me to be a woman? What is it that God wants to achieve through my life as a woman? What is God's purpose for my life as a woman? So that is those are the questions ekuphileni kwakhe azibuze wona. Nam ndiyazibuza imibuzo ngolokhulwa lokufumana eyona nto plan kaThixo ngobomi bam. Kule nto yokuba mhlawumbi singazamkeli okokuba singoomama, sizi-appreciate as oomama, yile nto ingasenzela iingxaki neziphila ngazo apha. Enye into ingasenza into yokuba sishifte kwiposition xa sibeke kuyo, then ke once sishifte kwiposition xa sibeke kuyo singakwazi ke ngoku ukwenza le nto bafuna siyenze. Just imagine xa bekuthiwa ihlabathi elidwele ootata bodwa, oomama bengekho. Kodwa ke siyakwazi uba xa singafuni uba ngoomama singakwazi ukulenza libe njalo ihlabathi. Kodwa uThixo ke uthande into yoba ehlabathini kube khona oomama
kube khona otata. Uthi omnye ethetha uthi otata are positional leaders. They are leaders by position. That is why iBhayibhile isithi azinhloko zamakhaya. Ithi ke athi ke lokhu thina sizomama were influential leaders. Were influential leaders. Uthixo utyale apha kuthi sizomama the ability to influence other people to follow us, to do what we want them to do. Later, uba ngaba sibaleka sishifta kule position of being mama. Lo gift etyalwe nguThixo ukuthi ithi nisiyayishiya sizoba sokola ke ngoku sizama ubatshintsha siba kunkulu babe lento sifuna babe yiyo ufight kube ilonto kanti uThixo yena bethande into yoba yonke change esiyenzayo kodwa siyenze through what influence. Asifunda ka First Peter chapter 1 chapter 3 verse 1 iyavela lithetha. First Peter chapter 3 yes verse from verse 1. Chapter 3 inendawo ethi pha verse 1 from this one. Ngokunjalo nina bafazi bathobeleni awenu amadoda ukuze kuthi nokuba kukho kuwo ongalivayo ilizwi athi ngehambo yabafazi lingekho ilizwi azuzeke. That is influence. Kuthi ke bekhale into yoba ihambo thina sibawine even our spouses nabanye abantu ke ngoba kuthiwa apha emlu others union is changing lives. Ukutshintsha i-lives sawuqala apha ezindlini zethu. I cannot try and change abanye abantu outside my home ndibe ndizinyelwa ukutshintsha abantu phandle. Apha ithi angathi utata engakholwa athi ngehambo yam ndingumama atshintsheke kungathethwanga angashunyayezwanga ithi kungekho lizwi kodwa ngenxa ye-influence ye-life yam endinokuyiphila phambi kwakhe. So uba makasincede kulo msebenzi wokutshintsha i-lives of people yale team yale Mothers Union. uThixo akathethi into angayityalanga kuthi. Uyityalile the power to change other people, to influence other people. Kodwa ke, as I have said in the beginning, ukuthi ufuneka sivume kuqala ukuba ngomama, so that lento uthina ideposit leyo apha kuthi usebenze yona ngobomi bethu. Amen. Amen. And Thixo ke njengoba bekuthethwa apha xa besimamele mina ngimamele ndimele into ethi uThixo ingathi ukuthi saluba ngamaqhaji okungqamela ukuyotshintsha abantu phaya abangaphandle. Ingathi uThixo ukuthi qalani nitshintshe nina. Ngoba le ntetho yanamhlanje bendimamele mina phela yosamari etshoyo ukuthi uThixo ufuna i-change uthi uqala. Uthixo uhalela sibe zii-agents of change thina kuqala. Because what's the use of us ngaphaza abantu? Come and join us. Sibe xa befika abantu bangayifumani le nto ebayifumana kuthi. Fumanise uba ngokuba sibabize nje abantu athi yinto leyo esibizelwa yona. Ayisoba ndiphume ndihambe, uyayibona? Kodwa uThixo uthi ndikhalela utshintsha nina bafazi ndini. Ndikhalela uba nibe sendaweni nakuqala. Then ndinisebenzise ukuba nitshintshe abanye abantu. Njengoba ndisho sithi iBhayibhile kusiphe uThixo lento yoba singatshintsha even our spouses. Siye kukhala sithi akafuni cawe, akathini, uThixo ngehambo yakho mfazi natata ungafuni cawe.
awungafuni ntoni unako ukutshintsha influence life yakho ethoba uba makasincede. Xa ndimamele ke ngodlondlela ndibulela imfundiso uThixo asinike zona. Xa bendimamele nje ndakhumbula uLuke chapter 11. Luke chapter 11 verses 27 and 28. uYesu phaya uthetha uYesu phaya uthetha nabafundi bakhe. Kukhona into abezithetha ke uthi ngokubo ke verse 27. Verse 27. Verse 27. Then Jesus commanded, even uyesu ethetha efundisa like babe befundisa ofisi apha omama abebelapha. Ngokuthi ke ngoku wakhona umfazi owasuka wadabuka ngandifike nto oyifumeneyo ndiyahlala loo ndawo. Yes. As Jesus was saying these things, a woman in the crowd called out, "Blessed is the mother who gave you birth and nursed you." Uyeva ithi uYesu uyathetha apha khona into abayithetha kofunda ke angasetha ngokuthiwa ngokumama othile lepisha yethu ngosihleli wohlobo nokwakuyinto akundawo ekunje. One of the women ebepha wagabuka wathi yo, as he was listening to what Jesus was saying, uthi yo usikelelekile umfazi omabele akhe uncancise lo mntwana. Yebo ukusikelelwa into le ithethwa nguYesu Kristu. Bese ndithanda lo mama, ndithanda lempilo lo mama zama athi azawuthina abantu angathanda uba athi ke nento ayivayo agqabhuke angabilanga ukuba abantu abahleli aba bafazi abanye abahleli nawo bazawuthini xa egqabhuka. Uyagqabhuka ngoba ikhona into emxelele lo mama ukuthi heyi andifani nalo mama walo mntwana. I so wish bendingumama walo mntwana uthetha kanje ngoba i-change iyawuthi izize nalapha phakathi kwethu ndizibone noba hayi mani andifani nomama ubani bani. Mama ubani bani ikhona le level akuyo endingekho kuyo. So lo mama wafuna loo nto wanethethiyo hayi nina imeko yam nomntwana wam akangeke athethe njengoba lo mntwana ethetha. Usikelelekile umfazi oncancise lo mntwana. Sakuthi kubalulekile into yoba njengasibomama nje uba siyafuna ukukhula sibe le nto ibithethwa apha kufuneka ndizibone xa ndingekafiki kumgangatho abanye abasebefikelele kuwo ukuze ke ngoku ndikwazi ukukhangela uba ndingancedwa yintoni kuloo nto. Kodwa uba ndanelisekile kule ndawo ndikuyo andimandi ngento yoba abanye abantu ingathi baphantsi ungathi noko bazingcono kunam ndizawuhlala ndinjengoba ndinje. Ndiyamthanda ke la mama. Khala kufunde ke sisi uverse 28 uba uthini ke ngoku uYesu xa ephendula lo mama. Verse 28. Yes. He replied, uYesu Kristu. "Blessed rather are those who hear the word of God and obey it." Uthi mama tshintsha ukuthetha. Sukunqwenela ukuba ngumfazi ondizeleyo. Ngoba enyeneni awunoba sabambuye mama. Ingathi wefama athi ngiyakise yakona. Uthi mama into mawuyithethe yithi wena usikelelekile umuntu owevayo amazwi kaThixo akathini awagcina awenze.
nathi omama bebethetha apha bebethetha apha uthi le nto ingathi uyithetha bakuthi ke ukuthi thina mhlawumbe ngoku mhlawumbe I wish uba hey bakwathi sebengulaa muntu ebethetha apha ingase mhlawumbe bengumzali walo muntu ebethetha apha kodwa uYesu usikhombisa eyona nto ezawusinceda nathi no suba suhalela ukuba ngumama okwalo muntu oba ngulo muntu bethetha into ezakunceda ufane nalo muntu ebethetha okanye naye uncedakale kule nto ibithethwa wena izwi likaThixo litheni lithi ukuliva uthini uleze. Amen. You know, it is said, it is not what you know that is going to help you, but what you do with what you know that is going to help you. Amen. Sivile sonke kodwa ukuva kwethu lonke esibambile sivileyo ukuba ngaba asizukuyenza ayizusinceda sizofana nabantu abangavanga. Yonke uYesu athi ke ngoku no osikelelekileyo mama umuntu ngulo muntu uwevayo amazwi am awenze. So ngifuna ukuthi ke sivile siyambulela ubawo kodwa into ezawusenza sincedakale sikeleleke kwento esiyivileyo ukuba senze le nto ithethweyo. Amen. Athi kuJohn chapter 13 verse 17 ukuba niyazazi ezi zinto ninoyolo ukuba nithi nizenze. Ukuba nithi niyazazi ezi zinto ngathi kusho ukuthi today ukuba nithi nivile kuthethiwe kuni naqhela into ezawunceda omama basemthatha into eyakunceda ukuba ezinto nizivileyo nizithini nizenze. So siyamthandaza ubawo hayo asiphuma simbulele ubawo ngoba esincede kangaka namhlanje wathetha nathi kodwa siyazi ukuba into ezawusinceda ukuthi put into practice what we have heard. Sincedakale ke ufuna ukubulela ke ngoku mandiqale uqala phaa kwi-organizers zalo msebenzi. Siyambulela ubawo ecaweni kumandi ecaweni ngoba uThixo usidibanise sangabantu abaneziphiwo ngeziphiwo futhi ke into ebalulekileyo nefunekayo into yoba ndizi-understande xa ndingenaso isiphiwo esithile futhi ndimqaphele umntu onaso isiphiwo esikayo ndingenaso ndingabi namona ndimyeke umntu kaThixo enze ngoba wonke umntu ugalelelwe into egalelelwe yona. Ifuna nje uba wena yazi into ekuwe kuze ke ngoku abantu bakaThixo ubayeke benze ngokuphiwa kwabo. Uyabona njengoba sesihlangene apha nje kukuhle kunje safumana lezinto ndibothela ngazo yilaa nto uba uThixo ubancedile abantu bale ndawo alapha eCathedral wabenza bakwazi u-identifya ii-gifts zabantu bazi abantu bakaThixo bokugqiba bathi bantwana basekhaya umntu makenze ngokwesiphiwo sakhe. Wow. Waphuma kwanje hayi siyababulela mntana baseCathedral siyabulela ngoba njengoba kunjena nje udibeniswe iziphiwo ngeziphiwo zabantu kwaphuma into entle. uThixo ufuna loo nto enkonzweni. uNomkhulu ukhona kodwa uNomkhulu akakhange abavalele abantu bakaThixo enjeshi athi ndinguNomkhulu apha. There's no need for that. Yeka abantu uThixo abasebenzise ngoba ekugqibeleni kuthiwa uNomkhulu walonyaka ngubani bani. So ufumanisa uba ngobhatile ngenxa yokuvulela abantu bakaThixo. Uba usengathi angasinceda kule nkonzo asincede singabantu benkonzo uThixo singavali for uku-operator kwee-gifts zabantu kuzophuma into ezinje. Uba makasina siyabulela kakhulu maxokoza enkosi kakhulu ngoba niphilise imiphefumlo le nto ithethiweyo uthi it's life if we use it. So nigalele ubomi uthi kula makhaya ethu nigalele ubomi
ubomi ngalento enigaleleyo nakule ndawo sisigalele ubomi sinento ethi ubomi babanina ale ndawo sisi azotshintsha through this activity ngegama likaYesu makube njalo amen ngegama likaYesu siyabuya kakhulu kuThixo inkosi ithathe njani siyayazi kade konke lomsebenzi benisincediswa nangabantu bepherish bonke kwindawo nge-areas siyabulela kakhulu sibulela ngabantu siyayazi bayokithi ifuna imali konke kubheje sibubona besifota pha kunzima ukumka phaya sifuna uthatha i-photos kuba kuhle siyabulela kakhulu Nkosi yami sithi inkosi kakhulu sibulela nakwiparish ne bonke abantu abathi benze nayibalenda sibulela nani bomama siyalibulela maqokazana ngokuba nincamele emini abanye bavele ezingcwabeni nakwezinye activities but bazicela sizoenda apha sikhona eCathedral siyabulela kakhulu ngalonto Nkosi yami lezo nesente zenu izincamileyo nathi hayi masinikele ngale amount noko inamsebenzi sibe lapha sibulela nokuhle benu nibahle mani baqokazana siyabulela Nkosi yami thina kaloku singo all in one umama ngu-all in one beka wathola ukuthi wathi xa sesincintana xa sesijikisa imizisi ngabanye abantu asenze into njalo njani akawuthanda ukuthi head and heels silapha lo ngumama umuntu all in one sibulela kakhulu Nkosi yami ngoba nilapha siyabonga kakhulu nakubantu Nkosi yami basenzele mnandi apha abasiqulelayo besibethelayo i-insurance siyabulela kakhulu Thixo wethu kakhulu bantu bakethu enkosi senzele kakuhle isenze saphungula ngela xesha saseyathathu ngabantu ngalaa nto Nkosi yami esikhunjuze uba hayi manisengabo bana babantu onke baphiki kaloku kuba nilapha ngokwakade sisenini siyabulela kakhulu ngaloo nto usenzele kakhulu mama sithe Nkosi kakhulu enkosi ngento yonke nezidlo Nkosi yami sitye kamnandi apha into ezilight kamnandi ngoba sesiqalisa la program ngokuba singaphizwe nakanjani want to stay slim yes so siyabulela kakhulu ngento yonke enkosi maqokazana uThixo makasithwale sigoduka sisiye emakhayeni ethu ahlala uThixo wethu this must be a weekend to remember remember siyasincede siphinde siqhubeleke nobomi apho besiyeke khona